along gari hum thom kachatong voter card apen Aadhaar number ang bong link kaselam ponawi pulote vote joglong le The Mahasau Fashion Week Season 1 apartment pini umrong so karbi club along audition round ke paman pon. Kardom pini prime time ke chengse birta arjuik tha. Borpothar police station angkang NH thongkebra sirkeba tobara long kedamtang mati jong ni phaing korai siarni aning veajo porphai trogra chiti malom bornirja long a hiring tangrak pen gari hum thom kachetong bangso ahut ihum sangtikar thanga truck NL07A 3635 aprang pen ke pasang ko aphan ihum truck NL06A 2728 abang patong railo Laso phi puthot ihum night super bus NL02B 2979 Dimapur pen Mon district Nagaland ke dam bomahut tongdung thurailo Laso jok basalong ka chatha bangsir ke batum arenga hu solo Tong sekot pen bokajan CHC long keso kelangja phan ponlo Bangso long bang priatum ahir kang tang raga jok puthot Dimapuran pontu detlo Bonta kopai ke me laso hum thom gari ka chatong ahut inuta apran ke dam nanga birta long pon pelan Borpothar police atum apora teng pen palidun si doana sai sitami deng ponlo নাইট সুপাৰ খন এখন ডিমাপুৰৰ পৰা আহে নাগালেণ্ডৰ ডিমাপুৰৰ পৰা গুৱাহাটী অভিমুখে যায় নেকি সম্ভৱ মই গম নাপাওঁ কিন্তু নাগালেণ্ডৰ পৰা আহে বুলি গম পাওঁ ঘটনাটো প্ৰায় আধা ঘণ্টামান আগতে হৈছে Bokajan pen ananterang Karbi Anglong live Lok Sabha long PM Narendra Modi pen Election Law Amendment Bill 2021 mate suri hinira inquiry si akimiaron kewang Karbi Anglong live pen kapanong pon pininang litumaphan isi kenang sorabirta arjuik tha Election Commission of India pen aron kacheparai pon iktang laki monit arta ningkan krener kep apor ke pleng ansi rat kangwaya ja kongmate vote nangli jok iklongji Lasong bong pen non hejong Lok Sabha bai kangalong kupine aron kacheparai pon ikthua birta kepaklang pon doma Non hejong Lok Sabha bai kangalong PM Narendra Modi pen aron kimi ke ban thua birta lapuson henlo nangli voter card le dosita Aadhaar card avi pulote thangnat ale kipi ponabar sai avideji Aadhaar card ave pulote voter ID ke do ikchot ke nangli vote jo iklongle Voter ID pen Aadhaar number ang bong link selam dunik e pulote nangli vote ke jok ona jakong avi Labangso kacheparai pona kimia ron lake non hejong Lok Sabha bai kangalong Prime Minister Narendra Modi pen kepaklang pon isi kenang sot abillo Puthot kenang sot abirta arjui tha nangli tumari dengalong voter card le dosita Aadhaar card ave pulote vote ke jok ponabar sai avi Labangso aron Lok Sabha bai kangalong implement tanglo Bangso akimia ron lake Election Law Amendment Bill 2021 mate suri hinira inquiry si arona tanga tengpen sonsesi paklang ponlo News Desk report Karbi Anglong live Umrangso Karbi Club along the Mahasau Fashion Week Season 1 apartment audition round ke paman pon The Mahasau Women Association lapen Golden Wings satum chelang rapetsi anso se the Mahasau district lapen Karbi Anglong district arlo culture tourism fashion designer sowarluang bong ki phir ke thak anparta local designer abang phiatuma phan isi ke thir klong hongklam ke paman pononji phan pura non malom the Mahasau district arlo ke chengsi the Mahasau Fashion Week Season 1 apartment audition round ki bipon pangcheng pon bomlo Laban lason tak thak sei umrong so Karbi Club along setame ke chengsi di Mahasau Fashion Week Season 1 apartment audition round ke paman ponahut model groomer pu pretty ing hippy pensi chepatir piponlo Bangso along Chief Judge Albertson Tiso Special Judge Mili ing tipi lapen anchor Priya ing tipi atum pensi labangso ke chengsi di Mahasau Fashion Week Season 1 apartment audition run along ing samjin pen pachun ponlo
Lapan labang so audition along kado kabe bang ingkoi so seri so jang tumpen model of Harman ingwai ponlo. News report Karbiang Long Live. Kedamtang mati jong ni phain korai siar ni ani kang sampor phai pho malong pen Karbiang Long Moms Dancing Star Season 2 Grand Finale Diphu Joycing Doloi Auditorium Hall along paman pon. Bangso Karbiang Long Moms Dancing Star Season 2 Grand Finale kam sa tumpen chepati piponsi Diphu Joycing Doloi Auditorium Hall along angdung kiti kapaman pon. Bangso Maya Long aluhia man pen Kachetong dun KSYC President Prakash Terang jutangkili thip theng aterang pen maipi sangpi Sonali Teronpi lapen kongchun bangpi sangpi Purnima Timungpi pendanglok kaprek man pen kedo ke thege ding atum sami chetong dun Bangso angdung kitia Maya Long mesen pen kangkrong kangsai je phan kangwai pon laki Suraj Nath Pallavi ingtipi Maluti rongpipi barithe inglenga tuma phansi arpu pek ponlo Bangso Karbiang Long Moms Dancing Star Season 2 Grand Finale along kaddo kabe bangkri photum final langdeng an chepali dunlo. Bangso ang bongpen Usha Tisopi kecheng sianong e mate winner anong e chepalong dunsi tangka suri plikap trophy lapen certificate setami chepalong ponlo. Lapen adun tuanong e kelong panabang philake Rojuni Ingling pipensi tangka suri thongkap trophy lapen certificate chepalong ponlo. Lapen second runners up anong e lake Serlita Ingling pipensi tangka suri ingkoi trophy lapen certificate setami chepalong ponlo halapu kam samai phu singja tisopen pherangkia tuma phan kapachini dona tengke bangso kam sajai megalong Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr Tuliram Rong hangpen achor sangpi kache teronpi kam sabidi sarpia tumpensi kenangjia son anta nang cerap cetodun lo lapen bangso kam sajai me kibi ponang ko bangke penanganim sopiatum ame thanga hem chidun dat penlote ke thegason anta cheting ne era son sikke ong nasela bangso kam spen paimar mate sarpi mara tuma phan kang thur ponja phansi bangso jai me teng ponno pusi ningje lapen non ke bang jilangar ni an setami ke do an paya tuma phan setami me thang ke thegason chepatu joy jera bangso kam salong kengkam nang chejordun ja phan kachuningri padopon lalu kecengsi labangke usaha tisopi penadun tu ke hai labangke rujuning lengpi penadun tu ke hai itu labangke Serlita lengpi labangke thomang bongsi peneng season 2 long bangai ke hai pon anong ibang konan anong ibang kecengsi anong kelake 40,000 dun tu labangke 30 labangke kijutsi labangke kon singatu kabe labangso anong nanggarap tu lagi itung kacingkon Karbiang Long Autonomous Council Dr. Tuliram Rong Sar lapente lang lihem asor ni kache teron pi lapente bangso Karbiang Long Moms Dancing Star long ta bidisar pi lo sita tu gobe bangso or ala Karbiang Long Moms Dancing Star long ke kecheng pen ni kijutan lang tumsi bangso asai ke nang pachunun lo bangso KMDS kibinang kok la bangsa kemang alam ten cek la sa bangso kibinang kok kalalo isi pinandulu pulo te alang tum ke ongdung telena bangalang tum cipang bocok titi asnitum chingwai pen Karbiang Long Moms Dancing Star pu nitum seng pen ke ongdung Karbiang Long nim su pimara tum han lang tum han ke kan texer tum han bangso platform thik bisi piniason tame penangan karbi tum bangso ke kan thek long lo la pente la bangso ke mang halin tum ke thegason lat long cepak lang ni pinando det pen lote lang ni tum hem do joy ti la si bangso ke thek bache paklang masi pini ni tum bangso Karbiang Long Moms Dancing Star am hang pathek News report Karbiang Long Live. Pini prime time birata ke lapuan si kang tonik long